iti balasang napanak nagpasyar iti balasang napanak nagpasyar ko nana ay manong ko dumanon ka ditoy manong ko taat tugaw ka nakyam amo agket ay agner nervyosa Apeg lulusag ka man. nakyam amo agket ay agner nervyosa Ay, agner nervous nakyam ka. amo agket ko nana manong ko di ka nervyos nakam amo kami ay agner nervyosa impod no ko'y ayat ay mababainak Ni Manong men. impod no ko'y ayat ay mababainak impod no ko'y ayat ko nana agpadat at maritik na impod no ko'y ayat ko nanakit manong ko ay ayaten kami Inig gamang tangan ay mababainak Inig gamang tangan ay mababainak Inig gamang tangan kunana ay adayo kapay ay ayatek Inig gamang tangan ay mababainak Inig gamang tuming ay mababainak Ingat nga tong ah. Inig gamang tuming ay mababainak Inig gamang tuming kunana umas asideg ay ayatek Inig gamang tuming ay mababainak Inig gamang kuseg ay mababainak Ikanang tadlatan eh. Inig gamang kuseg ay mababainak Inig gamang kuseg kunana may labesen ay ayatek Inig gamang kuseg ay mababainak Inig gamang barukong ay mababainak Parehek kita. Inig gamang barukong ay mababainak Inig gamang barukong konana ay adayo kan nayayatek Inig gamang barukong ay mababainak Inig gamang kusong ay agalo-alon Ni ang utso-utso. Inig gamang kusong ay agalo-alon Inig gamang kusong konana ay asideg kan nayayatek Inig gamang kusong ay mababainak Inig gamang tenga ay di makatal na Oh, no. Inig gamang tenga ay di makatal na Inig gamang tenga konana isoday tanayayatek Inig gamang tenga ay di makatal na Inig gamang tenga ay adda iming na Ay, weekday ta. Inig gamang tenga ay ada iming na Inig gamang tenga ko nana ay hiwat ko ang may kadwa Inig gamang tenga ko nanakit alwadam no kagaten na ka